Мӕздӕджы 500 бынатӕн скъолайы арӕзтад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрадӕй. Ныртӕккӕ скъолайӕн аив кӕнынц йӕ кӕрт. Ног скъолайы ис кусӕнуӕттӕ, хӕрӕндон ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ уӕттӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, объекты арӕзтады куыстытӕ цыдысты паддзахадон программӕ «Развитие образования» фӕлгӕты. Ног ахуыргӕнӕндон фӕзынд Дзӕуджыхъӕуы 18-ӕм микрорайоны дӕр. Скъолайы арӕзтад ӕрӕджы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Къухы бафтыд «Жилье и городская среда», зӕгъгӕ, федералон программӕйы руаджы. Бынат дзы ис 500 скъоладзауӕн. Бӕстыхай хуымӕтӕг нӕу, у тымбыл амад. Ахӕм хуызы арӕзтад подрядон организаци фыццаг хатт не скодта. Фыццаг ӕмӕ дыккаг уӕладзгуытӕ ифтонг сты электрон системӕйӕ, уымӕй дарддӕр ма скъолайы кӕрты ис футболӕй ӕмӕ баскетболӕй хъазынӕн фӕз. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕдасдзинад ӕмӕ зынгсирвӕзтыты ныхмӕ домӕнтӕ ӕмбӕлгӕ хуызы ӕххӕст кӕнынмӕ. Скъолайы фӕзуат егъау у, банывыл ӕй кодтой дизайнертӕ.